Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan unboxing sebuah kit mini 4WD dari Tamiya ya. Sebenarnya kit ini juga saya kepengen ya, beli di online shop Tokped dengan harga yang lumayan miring. Sebenarnya saya kepengen harga yang lumayan miring, tapi saya dapatnya yang harga lumayan tinggi ya, tapi nggak apa-apa. Kitnya adalah ini Great Emperor yang dipakai Shinkuro. Kita unboxing dan membuka ya, membuka isi dari Tamiya ini. Tapi saya belum bisa menunjukkan unboxing merakitnya. Saya hanya bisa mungkin unboxing menunjukin bagian dalam dan isinya ya. Oke, kita mulai. Ya, untuk nama ini saya unboxing, openingnya kurang bagus atau pembukaannya kurang, kata-katanya itu salah, mohon maaf. Saya baru pemula atau pengrecord video, dan mungkin channelnya itu di channel YouTube Fahri Rahmadani, itu di YouTube ya, channel Fahri Rahmadani, yaitu channelnya khusus unboxing Tamiya atau kit mini 4WD. Seperti ini, kita buka ya, unboxing. Roda ini super slick, rodanya udah super slick ya. Keren lah. Kemudian velg yang aku cari-cari selama ini, keren. Velgnya kalau dibunyiin nanti dipasang di gini balik bunyi nih gitu, keren bunyi velgnya. Bunyinya kayak bunyi itu burung merpati, burung dara, itu bunyi-bunyinya itu dipasang di ekor. Kalau teman-teman yang udah tahu apa itu namanya. Budinya ini dapat budi 2 ya, dapat budi 2. Yang ini shooting star, das 3 shooting star. Yang satunya ini bodi sama gearbox. Ini bodinya Great Emperor ya, sama gearboxnya ini gearbox. Oke, gearboxnya dari sasis Super Zero ya, sasis Super Zero Tamiya 1991. Wah, udah lama ini. Oke, saya baru ini pengen ngerakit Tamiya Super Zero. Akhirnya saya kesampaian juga ya, bodi sama gearboxnya Super Zero, sasis Super Zero tadi. Kemudian kita dapat dinamo, terminal, dan gearnya. Ini gearnya saya kurang paham gear berapa banding siapa. Ini saya lihat di sini kita dapat gear, wah kok nggak ada petunjuknya ya, gearnya berapa banding berapa gitu. Di sini biasanya ada kalau yang kit asli Tamiya gini, tapi nantilah ya.
Jadi kita lupakan berapa banding berapa, saya kurang paham ini, mungkin 4:1 atau 3:1 mungkin ya. Dapat gear biru, kuning, sama gear merah, sama gear yang coklat ya. Untuk dinamonya sendiri saya dapat dinamo SMC motor, bukan Mabuchi, tapi nggak apa-apa, oke lah ya. Dulu Tamiya itu kitnya nggak dikasih dinamo, saya pernah beli Tamiya itu Storm Cruiser, masih ada ini Storm Cruiser, belum dikasih dinamo. Tapi overall yang ini dikasih dinamo ya, keren. Oke, terus apa lagi? Ya biasa, kita dapat komik guys, tuh 3 komik keren pokoknya. Dapat komik, pokoknya kayak ini spesial ya, ini juga spesial gitu, ini spesial banget. Terus ini ya komiknya, ini buku untuk pengecatan ya, ada kode-kode pengecatannya. Ini buku petunjuk manualnya, pemasangan speaker dan lain sebagainya. Ini juga ada pemasangan dari stikernya ya. Oke, ini buku panduan cara bermain Mini 4WD ya. Ini panduan warna kuning dari Tamiya, dari dulu yang warnanya kuning, keren ya. Terus kita dapat nih yang terakhir, stiker ya, stiker greeting Carol sama stiker dari Dastri Shooting Star ya. Oke, overall itu ya semuanya. Saya unboxing. Terima kasih yang sudah menonton di channel saya Fahri Ramadhani. Kalian terhibur, juga teman-teman terhibur, dan apabila saya ada salah kata mohon maaf. Saya baru pertama kali ini nge-record sama unboxing di YouTube. Sebenarnya udah lama, cuma saya iseng-iseng aja. Lain kali saya akan unboxing lagi, yaitu saya nunggu paketan, yaitu paket kit Audi ini sama Super Shooting Star. Kalau ini Great Emperor ya. Oke, nggak apa-apa. Oke, cukup sekian, terima kasih untuk unboxingnya kali ini. Saya belum bisa menunjukin unboxing untuk merakitnya, saya hanya bisa menunjukin unboxing dari isi paketnya saja ya. Oke, salam, sekian, dan terima kasih. Jangan lupa subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi dan like-nya. Kalau nggak suka unlike nggak apa-apa ya. Salam, keep minimal 4WD.